Hi guys, haino hai lamsogo tini ni ani o vlog o. Tini ang chongkha, tini joma khe miliwi tini aro nainai hinwi. Tini yang Chondibano tak thanglaina nai tongo. Ang dolo naising tongpaikha, ang thangwi tongo. Nai tongno ang phunuknai. Tini khai hai malai phaikha chini cooker bai. Cooker handyman nuko. Aro mairok songwi chalaina hinwi maitung muitung rok naina laikha. Nwng ang phunukgano. Ini gari rok sokpai baikha. Driver rok. Dak thanglai sinai so. Chwng tak sokpai laikha oro joto no. Naidi chini gari rok bo tongo, chini loge rok bo joto lai paijak. Rok nang tak twi ni view phunukgo, naidi oro twi ni hapung hatai rok nai tongdi. Nwng tini o Chondibano phai bahai ma tongkha? Chondi to chwng chwrai phuru simi chwng phaio, hai phano kwcharo phaiya baluk kha. Tini o teisa phainai new face hai khe ma tongo, haini bagwi belai khe enjoy. Chwng enjoy khlai lainai. Hambai hinkhe chwng onek dini pore phailaiya dukha. Hinkhe ba chwng tini joto planning khai phailaimani ba. Nailaigana tini oro bahai rok tong. Chwng phaimani to chwng tini oro aro muinai thanglainani tong, tei mai rok chalainai hinwi mui khwtwng rok twi phailaijak, maitung muitung rok naigana ta. Nono ang khe tabuk kisisa twi ni view phunukgana ang tabuk. Naitongdi, nok nukha khe bar bar naina muchungnai o jaga. Omoni buchuk hwnkhe rwtugwi manya, joto jaga phaisingno thangjak. Kothoma kwchajak kisa misale tongkho nini ani bagwi. Kothairok. Tabuk chwng chini maituk rok naidi, maituk rok tulaijak, oro khe chini jal, arona bagwi baksa dress change khai tongo. Bo dress change khaina kha. Mo khe chini cooker man. Bo tini chini bagwi maimi songnai, chwng khe aromna hinwi tongo. Mo khe bobo twiyono nokhornai. Joto ready wngwi tongo, bo changing khai tongo ri rok. Tai naidi. Chwng twi gola rok twi phaijak, nokni twi rok rwna hinwi nai. Protection ni bagwi chwng twi kangkha hinkhe chwng twina bagwi. Tabuk to corona virus mano tamo hinkhe chwng kubuni twi nungya. Chwng nokni twi nungnai hinwi twi phailaijak. Tini phainai belai khe enjoy wngmani khe chwng chwrai phuru oro no toro bwla chwng thang phai wngo bisi. Khe tabuk khe bwrwi bwsano bini family setting wngmani khe chwng phaijakya balogwi thangkha. Khe tini o chwrai rok se mui tongma tong khe. Hinkhe nwng ani channel bisingtwi tamo kok rok kwcharna muchung? Kok to kwcharnani hinkhe ang belai khe thanksful, nono thanks rwna muchungo. Tamni khe nini bisingtwi chwng kwbangma new concept rok chwng mano, nini channel ni bisingtwi ang nai nai nogo bo. Hinkhe belai khe hambai nono. Tei khe ang belai khe hambai rwna muchung khe chini takhuk Anup no, tabuk in present hinkhe ang kaisa Thinang Academy o managing staff wngwi tongmani. Hinkhe tini o chwng oro phailaimani khe, chini Thinang Academy ni wngwi no chwng kaisa tour, ajani faculty tei staff tei o jaga je gwdaljak member rok jotono chwng tini o Chondi o tour khailainai hinwi phailaimani. Haini bagwi tini ni o phaimani belai khe chwng enjoy khlailainai tabuk. Norok chwng bai baksa nai tongdi. Ang takhuk Anup no belai khe hambai rwo. Nwng omo hai khe nai chwngno kwtal kwtal vlog khulogwi phunukmani bagwi. Tei norok jotono bini o channel no subscribe khaidi, bono logi song rwi tongdi, hambai. Tabuk hinkhe ang bo manwi rok ma rwka sinai chwng jotono nalaijak. Twi rok twijak rok hinwi phuru ta. Twi rok twijak wngkho yang ko. Obola sala, bag, bag, bag. Chwng tabuk paro thanglai tongo. Paro no chwng means yaphango tabuk hinkhe chwng side twi khe twi kinaro khe jal solaini hinwi tongo. Baksa baksa khe oro girlfriend tei boyfriend rok phailaio o jaga o picnic khailai thanglaio. Chini ba girlfriend bo kwrwi hinkhe ba. Dada song kwkwi song no twi no song ba. Tongthok chathok khe tonglai ta. Hai, ang hai khe se mana sio. Yak ajar chakliya ni bagwi ani yang camera bo ma romo. Tei yang korai bo manao, gamla bo manao. Huk bo manao hinkhe ba yak ajar wngya hiligo hinkhe ba mai. Ya no, tam yapharo kha nai di. Jal yapharo kha no. Ani yakni maitung muitung no khe naina kha. Ano khe tabuk. O jal hilik mano khe yapharo kha. Kosto. Balai se mana sio. Kosto. Nai di, friend rok. Ang bwswk kosto khe vlog khlai tong norok no phunukna bagwi. Norok jodi ani channel o subscribe tei like, share khaiya hinkhe le ani bwkha kosto wngnai. Aswk kosto khe ang vlog swnamwi norok no phunukmani. Norok kisa phano no khairokya hinkhe. Thangna sinai chwng tabuk, nokholai sinai. Bujo habang hatai rok nai di. O, twi kwcharo khe joto. Tam nai. Borokni takhum de, twi takhum. Puthi gura mang himan sio, prai 2 kg hai mankha. 2 kg sa saka na. Oke, pek na bagwi narwk lai man sio. Abono side o tonwi rwkha. Ibo chwng tabuk pek na bagwi. Puthi rok. Yang tei khoroksa tong khe wngkha mun. Tei baksa side o khai pai tonjak. Chini aa rok pengwi tongo. Thapao kainwi. Tei gana o papor rok serina laijak chwng. Agini borok rok songma hai khe songlai sio chwng tini mui borok khe. Omo khe alu mosodeng chini mui borok. Alu bai piyaj, alu bai mosodeng swnamjak. Omo khe mai. Omo khe moso, piyaj. Tola khe dal, mui songjak. Oye, tong, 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 se. Donya rok rwjak, piyaj rok rwjak. Omo khe mai chana bagwi da chwng tongo aro. Tini chwng tini aa bwswk se rok pai khe mo, koi kg wngkha mo? 2 kg, 3 kg. Hoita 10-15 kg wngkha. Pengwi tongo ta. Sudu pengwi simi de chalaina chwng tini na ayang phalan bo twlang thanglainai. Phalan bo twlangnai. Bai 15 kg no ma. Mai khlai juta se. Bo khe khunju puri twijak. Mai rwkha. Belai mai rwkha. O jadu hamjakma de. O chalai nani suru khai lai kha. Dal musi wasa khwrang mama. Kumui na unu tiga ongka, nina gamla mun khok khok ni. One time glass kaisa tuku mun takam. Papor, alu mosodeng. Dal mui. Pengjak. Ani bagwi tongma chini dara jok. Bahai khe nungnai khali. tongo aro som. Buphuru sano khani kokrokno imang bai ringdi no. Khapang khano rwui naidi, hamjakmano manana, hamjakmano manana. O rangchak hamjakma de hin bono. O jadu hamjakmano hino bono. Mui song kisa thangkha ta. Eban thokka. So finally hai heno chwng tini enjoy khaigalaikha Chondi o. Hwnkhe tabuk khe nogo sok phaijak, hwnkhe kisa berainani nongkhorkha. Aswk sanai tini ani channel naidi. Tei chajak tong hwnkhe norok subscribe tei like share khaidi. Tei norok nang teibo kaham kaham concept twi norok nang phunuknai. Norok nai tongdi ani o channel no. Bini bagwi o musukno hambai.